this off. Gue tungguin doi di timeline Sampai tiduran doi kadang gue buat chatline Cowok selebgram pada tajir mending cari cowok jawit Banyak yang lucu di ruci Mereka semua suci Celana gemes with Sabrina Cewek klamers tidak hina Gue suka doi pas makeup No makeup I'm good No next I'm just a foul I love the way she kiss me Cepet Valerie tanpa valet Bisa kali Temuin Vanessa gue mau bawa balik Temuin Karissa gue mau jadi baik Gue suka mereka karena menarik Cewek-cewek Instagram banyak yang estetik